Tungpla lajak khwai Ramchandra Ghat amchayo Podol kainini bisingui dadak sidak malai lainai tini kok banglaiman nukha abono mathangna bagui haike samal khaina bagui police tiyachar joto kuplung khlai rwphaijak nainai Bodol kaini bisingui babaisa tigi CPIM wngui rally khlai phelaimani tei babaisa digi BJP ni wngui Ghar Ghar Tiranga ni rally khlai phaitinio dadak sidak malai laikha nainai di.